Ntawm no yog xov tooj cua neej tshiab uas tshaj tawm Vajtswv txoj moo zoo rau hauv ob lub nroog ntxaib Saint Paul thiab Minneapolis, xeev Minnesota. Peb muaj hais lus hauv ob lub xov tooj cua xws li AM 690 txhua hnub Friday hauv 2 teev rau 3 teev hnub qaij. Txhua hnub Saturday yog peb hais tawm hauv lub xov tooj cua AM 1600 thaum 1 teev rau 2 teev hnub qaij. Lub hom phiaj ntawm xov tooj cua neej tshiab yog tshaj tawm txoj moo zoo uas hais tias Tswv Yexus yog Vajtswv tus Tub uas tau los yug ua noob neej, qhia peb txog kev ua lub neej ncaj ncees, tuag theej peb lub txhoj, sawv hauv qhov tuag rov qab los mus rau saum ntuj ceeb tsheej lawm, thiab muaj ib hnub nws yuav rov qab nqis los dua. Tus uas ntseeg nws yuav tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis tsis kawg. Txawm tuag cev nqaij daim tawv lawm los tus ntsuj plig yuav tsis tuag, tab sis yuav mus nrog Vajtswv nyob saum ntuj ceeb tsheej qhov chaw tau zoo. Dua li lub hom phiaj thib ob yog muab Vajtswv txoj lus uas yog phau Vajluskub coj los qhia thiab ntuas sawv daws rau txoj kev ua neej, xws li kom sawv daws ua lub neej ncaj ncees, txawj sib hlub, sib hwm, sib pab, sib zwm, thiab sib txhawb, uas yog pib ntawm lub cuab lub yig mus rau sab nraud, mus rau lub zej lub zos thiab mus rau lub teb lub chaw. Kuv uas yog kev txwj laug Txawj Ntxhw Vaj nrog rau pab kav xwm xov tooj cua thiab peb tus xib hwb Doctor Txawj Teev Vaj hauv Hmoob American Alliance Church muaj lus zoo siab uas koj tau qhib xov tooj cua mloog peb hnub no, vam thiab cia siab tias tej lus peb tau tham thiab peb tau qhia hnub no nrog rau tej suab hu nkauj yuav txhawb tau koj lub zog thiab pab tau tswv yim rau koj txoj kev ntseeg thiab kev ua neej hnub no lawm tom ntej. Thov soj qab mloog mus ntxiv. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus nrog rau ib tsoom phooj ywg kwv luag. Ua Vajtswv tsaug uas Vajtswv pub rau peb sawv daws tseem muaj txoj sia txoj pa lub dag lub zog nyob, nyob dhia rhwb rhees rau lub ntiaj teb ntawm no. Ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus uas tseem qhib mloog peb xov tooj cua neej tshiab hnub no. Ua ntej tshaj plaws cia peb los mus mloog ib zaj nkauj ua kev qhib npaj peb lub siab lub ntsws. Thov caw sawv daws mloog tau. Vaajtswv koj txuj lug yog tej lug kwv tsev, muaj fwv cim caw tau kuv qhib kuv lug txib. Cov thaum kuv moog nyob rua huv nroog ceeb tsheej, chaw tau zoo kws yuav nyob moog taag ib txhis. Koj txuj lug yog zaub mov caw kuv txuj sa, koj txuj lug yog qhov dleb hauv thaum qhuav sa. Tug kws ntseeg has ua le koj txuj lug qha, tug ntawd tau koob moog has txuj kev kaam sa. Vaajtswv koj txuj lug muaj nqe dlua nyaj kuv, kuv yuav cim ntsoov caj rua nruab sab txhua nub. Ua lug teem tawm cim rua kuv txuj hauv kev, kuv yuav noog koj lug yuav tsis tso koj tseg. Koj txuj lug yog zaub mov caw kuv txuj sa, koj txuj lug yog qhov dleb hauv thaum sab. Koj txuj lug yog zaub mov caw kuv txuj sab, koj txuj lug yog qhov dleb hauv phauj qhov sab. Tus kws ntseeg has ua le koj txuj lug qha, tus ntawd tau koob hmoov has txuj kev kaam sab. Niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg kwv luag txhua leej txhua tus, nqe Vajluskub rau peb xov tooj cua neej tshiab rau lub lim tiam no yog hais tawm hauv Paj Lug tshooj 15 nqe 1 uas hais li no hais tias, lo lus mos muag ua rau kev chim ploj mus, tiam sis lo lus nruj tsiv ua rau kev chim tawm tuaj. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau Vajtswv txoj lus uas kuv tau nyeem mus no. Ntxiv ntawm no mus yog kev tshaj tawm. Lub lim tiam dhau los mus no xwb, pawg ntseeg Hmoob American Alliance Church tau muaj peb tug tswv cuab uas tau tag sim neej. Xws li tus thib ib ntawm no yog niam Nyiaj Pov Vaj uas yog kws xiab txawj tsu niam tau tso peb sawv daws tseg lossis tau tag sim neej. Ib tsoom kwv tij ntawm tsev xeem Vaj tej tub tej ki yuav muab nws lub cev ntaj ntsug los ua phib thi lossis ua kab li kev cai rau lub 1 hlis ntuj tim 3 txog 5 uas yog xyoo 2015 yuav los tom ntej no. Dua li niam Nplaj Kim Hawj uas yog Laj Foom Hawj, Tsav Txhiaj Hawj thiab Txooj Neeb Hawj lawv niam los kuj tau tag sim neej rau lub lim tiam dhau los mus no. Ib tsoom kwv tij ntawm tsev xeem Hawj kuj tau txiav txim siab yuav muab lawv niam lub cev ntaj ntsug coj los ua kab li kev cai rau lub 11 hlis ntuj tim 29 txog rau 30 ntawd uas yog xyoo 2014 no xwb. Leej twg ho muaj lus nug dab tsi ho xav to taub ntxiv los kom hu tau rau tus xov tooj uas yog 763 259 8656, 763 259 8656, uas yog Laj Foom Hawj tus xov tooj. Dua li ib tug ntxiv thiab yog Xaiv Ntaj Vwj uas yog pawg ntseeg Hmoob American Alliance Church ib tug tswv cuab los tau ntev loo, nws kuj tau tag sim neej lawm, tab sis tsev xeem Vwj lossis ib tsoom niam tsoom txiv ntawm Xaiv Ntaj kuj tseem tsis tau txiav txim siab zoo hais tias yuav muab nws lub cev ntaj ntsug coj los ua phib thi lossis ua kab ke rau lub sij hawm twg. Es thov kwv tij neej tsa peb sawv daws ho mloog mus ntxiv hais tias yog thaum twg lub sij hawm twg no los mam tshaj tawm qhia pub rau peb sawv daws tau paub. Kwv tij neej tsa, qhov no yog tshaj lub xov txog kev noj tsis qab nyob tsis zoo ntawm peb peb tsev tib neeg, xws li peb tsev xeem Vaj nrog rau tsev xeem Hawj thiab tsev xeem Vwj. Peb ua neej nyob peb hla tsis dhau txoj kev ploj kev tuag kev noj tsis qab nyob tsis zoo li no. Hnub no raug rau luag, lwm hnub yuav raug rau yus. Es thov caw rau peb ib tsoom kwv tij neej tsa muam phauj txiv dab laug tus nyob deb nyob ze, es npaj peb lub sij hawm tuaj mus ua kev txhawb dag txhawb zog pub rau peb peb tsev tib neeg ntawm no mus raws li lub sij hawm uas twb tau qhia rau peb sawv daws lawm. Ntxiv ntawm no mus yog xov xwm. The Christian Post tau hais tawm li no hais tias, Zach Zehnder, hnub nyoog 31 xyoos, nws yog ib tug xib hwb lossis ib tug pastor nyob rau Florida. Zach npaj tau 50 zaj lus qhuab qhia lossis 50 zaj sermon uas yog rho tawm hauv phau Vaj Lug Kub pib tom phau Chiv Keeb mus txog ntua rau phau Tshwm Sim. Nws npaj ua tib zaug qhia kom tag nrho 50 zaj lus qhuab qhia ntawm no ua kev nrhiav nyiaj txiag lossis fundraising los mus txhawb rau cov koom haum kev pab cuam xws li charity. tshwj xeeb rau lub xeev Florida. Zach tau pib qhuab qhia lub lim tiam tag los no uas yog pib hnub Friday thiab mus xaus rau hnub Sunday sib txuas zus yam tsis so li. Xam tag nrho lub sij hawm yog 53 teev thiab 18 feeb, uas yog break the record uas muaj ib tug xib hwb twb xub qhuab qhia ua ntej lawm, uas yog siv li ntawm 48 teev thiab 31 feeb los mus rau nws zaj lus qhuab qhia. Zach kev qhuab qhia zaum no yog nws siv tag nrho 45 zaj lus qhuab qhia ntawm nws 50 zaj uas nws tau npaj lawm. Cov neeg uas tuaj mloog nws qhuab qhia ntawd kuj hloov mus mus los los, cov mus cov ho tuaj. Qee lub sij hawm kuj coob txog 400 mus rau 500 leej, thiab qee lub sij hawm kuj tshuav li kaum tawm leej mus rau 20 leej lawm thiab xwb. Zach qhov kev nrhiav nyiaj lossis fundraising zaum no kuj nrhiav tau nyiaj ntau kawg, total tag nrho yog tau 100 tawm phav dollar. Lub hom phiaj yog los mus txhawb rau cov koom haum charity kom txawj cev tes mus pab cov tib neeg quav yeeb quav tshuaj quav dej quav cawv kom lawv dhau los mus ua tau tib neeg zoo tau. Xov xwm txuas ntxiv, Christian Post tau hais tawm li no hais tias, Shazet hnub nyoog 35 xyoos thiab Sharma hnub nyoog 31 xyoos, uas yog ib khub niam txiv nyob rau teb chaws Pakistan. Nkawd yog ib khub niam txiv uas ntseeg Vajtswv. Sharma tau muab phau Quran uas yog cov Islam phau kev ntseeg hlawv, vim nkawd twb los ntseeg tus Tswv Yexus lawm. Qhov Sharma ua li no kuj ua rau cov uas coj kev ntseeg Islam uas nyob koom zej koom zos tsis txaus siab rau nkawd niam txiv. Lawv tau muab nkawd ntaus yam sab kawg nkaus thiab muab nkawd hlawv ciaj rau hauv ib lub cub tawg lossis ib lub yeej pub uas hlawv diam cij uas cig hlob hlob ntawd. Txawm yog Sharma tab tom xeeb tub uas yuav txog caij so los cov neeg ntawm no lawv yeej tsis muaj txoj kev hlub los li. Lawv muab nkawd ntaus thiab muab nkawd hlawv ciaj li. Yog muab hais los mus ces yog peb tug uas tau tag sim neej thiab raug muab hlawv mos nyoos ua tshauv tag huv tib si, thiab nkawd tseem tseg tau plaub tug me nyuam uas tseem yau ua ntsuag cia. Qhov kev tsim txom kev lim hiam no kuj ncha thoob teb chaws Pakistan thiab thoob ntiaj teb. Yawg thawj pwm tsav Prime Minister Nawaz Sharif tau hais tshwm li no tias, qhov kev lim hiam no tau ua dhau cai lawm, nws yuav muab kom tau cov neeg uas koom tes rau txoj kev tsim txom zaum no coj los rau txim raws li txoj kev ncaj ncees, thiab nws yuav nrog txhim kho tsis pub kom muaj kev tua neeg los ntawm pej xeem yam tsis tau raug taug plaub ntug thiab tsis tau raug txiav txim. Thiab nws tseem hais ntxiv li no hais tias, txhua txhua txoj kev ntseeg tsis hais yam kev ntseeg twg puav leej tseem ceeb thiab muaj nuj nqis. Nws yuav nrog txhim kho kom cov haiv neeg tsawg muaj vaj huam sib luag mus ntxiv lawm yav tom ntej. Niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg kwv luag, kev tshaj tawm thiab xov xwm ntawm kuv tsuas muaj los mus xaus li no xwb. Ua tsaug rau nej sawv daws txhua leej txhua tus uas koom tes rau txoj kev mloog xov xwm zaum no. Ntxiv ntawm no mus peb yuav mloog Vajtswv txoj lus los ntawm Doctor Txawj Teev Vaj. Tab sis ua ntej peb yuav mloog Vajtswv txoj lus ces peb los mus mloog ib zaj nkauj ua ntej tso. Thov caw sawv daws mloog tau. Lub nplaj teb no yog tsis muaj tus tsim, mej puas xeeb tau nws yuav tshwm sim tau lub, yog tsis muaj tus tswv kwv tuag, mej puas xeeb tau yuav nyob ruaj nyob koj kho, ntshai yuav puas ntsoog yeej le lub lwm dlhe. Vajtswv yog tus tswv kwv tsim nplaj teb, tus kws tuav nplaj teb nuav nyob ruaj nyob kho, txhawm tes hauv rooj ruaj khov kho, puv kuab tuab nrog tsuag tej xyoob ntoo zoo nkauj kawg, tso muaj chaw ruaj tej dlhe tau kev nqhwv. Cov le lub peb ntseeg Tswv Yexus, tus kws tsim lub nplaj teb nuav, yog tus tswv kws tsim puas tsav yam, nws yog tus kws nyob moo ib txhis, yog peb ntseeg nws. txawm lug nplaj teb nuav kho npaum le caag. Vajtswv txoj lug qhov tseeb rua peb paub tau, lug nplaj teb yuav puas tsuaj mog. Nwg yuav rov suav tawm kuv nyaab ho yaaj taag nrho, ib puas yaaj tsaag yuav puas tsuaj moog taag. Yog peb ntseeg hab txais yuav Tswv Yexus, Vajtswv ntuj yuav coj peb moog nrug nwg nyob lub teb chaws twg nwg tug tseg. Tog rua cov kws Vaajtswv tug tau xaiv cag lawm, yuav nyob ib txhis tsis laug hab tsis tuag. Tswj yus txoj kev npau taws. Yakaunpaus tshooj 1 nqe 19 rau 20. Cov kwv tij, nco ntsoov li no, txhua tus yuav tsum maj mloog, tab sis txhob maj hais lus thiab txhob maj chim. Vim tias tib neeg txoj kev npau taws yuav ua rau yus coj tsis tau raws li txoj kev ncaj ncees uas Vajtswv ntshaw. Muaj ib tug me nyuam tub nws npau taws heev li, ncaws rooj ncaws tog, pov tais pov diav uas puas yam puas tsav. Nws nrog nws txiv sib tham hais tias saib yuav txhim kho txoj kev chim kev npau taws ntawd li cas. Mas leej txiv tau hais rau tus me tub tias, sim saib koj npau taws heev npaum cas thiab npau taws tuab npaum cas no ces txhua txhua zaus thaum koj chim thiab npau taws li ntawd, es txawb tais txawb diav ncaws rooj ncaws tog li ko no ces koj mus ntsia ib tug ntsia hlau rau nraum peb tus laj kab. Ces tus hluas pheej ua li ntawd, ib hnub ntsia ob peb tug nias rau nraum laj kab li rau qhov nws pheej npau taws pheej chim, nws tswj tsis tau nws txoj kev chim li ntawd. Ntau lub hli ces leej txiv thiab tus nyuag tub txawm mus ncig saib ces ob tug txawm tias, tub lawm, ntsia ntsia hlau ntau kawg lawm, cas muab saib los no koj chim heev ua luaj yog. Yog tsis ntsia ntsia hlau no yog tej zaum yus chim tas los yus tsis nco qab thiab, tab sis mas chim ib zaug twg ntsia tug ntsia hlau no tuaj saib ntsia hlau ntau ua luaj no rau phaj phab ntsa no li. Ces ob txiv tub thiaj li vas phem tias yog li ntawd ces kom tus tub yuav tsum tswj, es txhua txhua zaus chim thiab npau taws npaum li cas los txhob ncaws rooj ncaws tog txawb tais txawb diav li ub li no, es yuav tsum tswj yus tus kheej. Leej txiv hais tus tub tias yog zaum twg yog koj tswj tau koj tus kheej li ntawd no ces koj tuaj rho ib tug ntsia hlau tawm ntawm laj kab. Ntev loo tom qab ntau lub hli, ces tus hluas kuj tswj tau nws tus kheej, nws chim thiab los nws kuj tsis out of control lawm. Ces nws kuj coj leej txiv mus saib tus laj kab hais tias, txiv na, koj saib, yeej rho ntsia hlau tas thiab tias, yeej chim thiab ntag, tab sis mas kuv kuj tswj tau kuv lawm. Tiam sis leej txiv kuj hais tus tub tias, ne tub, koj saib ne, yeej yog lawm ntag, koj rho cov ntsia hlau tas lawm, cov qhov ntsia hlau tseem nyob ne, cov qhov ntsia hlau tseem nyob. Txoj kev uas yus chim thiab npau taws es yus hurt ib tug neeg lawm, ces txawm yog yus mus thov txim ntawm tus neeg ntawd, nws txawm hais ntawm ncauj tias, yog tsis ua cas, tsis ua cas, zam txim rau koj no los hauv nws lub siab zoo li lub qhov ntsia hlau tseem nyob. Thaum kuv tseem ua tub rog mas muaj ib zaug peb pab tub rog txawm nce mus tua ib lub qhaib Nyab Laj. Sawv daws tua ib hmo ces thaum kaj ntug Nyab Laj kuj khiav tas lawm, peb kuj mus txeeb tau lub qhaib ntawd. Ces Nyab Laj tseem rauv taws sov so, sib tua ib hmo no no ces yeej xav sub tes sub taw, xav mus nte taws kawg li. Ces cov tub rog kuj coob coob ntshe muaj 10 tawm leej mus ntsauv lub qhov cub mus sub tes sub taw rau qhov no. Tab sis luag twb cawm ib lub foob pob rau hauv lub qhov cub tawg nrov npoog tuaj, ces tus thab ham uas tuag ntsoog tas rau ntawd los muaj, tus uas tu tes tu taw, tus uas ho nyob deb zog es ho hmoov av hmoov tshauv tuaj npoog tas xwb es tsis raug mob los kuj muaj. Txoj kev chim thiab npau taws ces zoo li ntawd thiab. Tus nyob ze yus tshaj yog tus raug sab tshaj. Yog koj chim thiab koj npau taws heev ces koj niam koj txiv, koj tus txiv los koj tus poj niam yog tus uas raug sab tshaj. Cov lus hnyav cov lus phem uas yus tsawm yus foom yus hais ntawd hurt tus neeg uas nyob ze yus heev dua. Tej uas nyob ib nyuag deb zog ntawm yus tej zaum luag hnov tej lus phem lus ntsawv siab los ntawm txoj kev yus chim thiab npau taws ces cuag nkaus li hmoov av hmoov tshauv tuaj npoog luag tas, kev chawj kev chim zoo li ntawd. Tab sis qhov txaus xav mas yog li no, Vajtswv Yawmsaub yog tus tsim qhov emotion ntawd. Tsis hais koj, tsis hais kuv, tsis hais neeg tawv daj tawv dub tawv dawb, peb muaj qhov emotion uas yog kev chim kev npau taws ntawd. Muaj ntau zaus txoj kev chim kuj zoo thiab kuj pab thiab, vim nws chim lawm ces yus thiaj ua siab ua tes hauj lwm no pab nws, vim yus chim lawm ces luag thiaj ua siab los mus pay attention rau yus thiab los pab yus. Ces muaj ntau zaus yus kuj siv qhov anger ntawd coj los mus ua kom luag pay attention es kom luag pab thiab luag cawm yus hais tias yus tsis txaus siab lawm, yus chim lawm. Tab sis most often txoj kev chim kev npau taws yog qhov tsis zoo. Yus ua txiv los yus chim rau poj niam me nyuam, poj niam los chim rau yus tus ua txiv thiab tej me tub me nyuam, tej me nyuam los chim rau yus ua niam ua txiv, tej kwv tej tij tej phooj tej ywg los ib tug chim rau ib tug. Ces qhov anger no zoo li flying all directions, tsis pom qab yuav cheem, tsis pom qab yuav tav li cas li. Peb yuav tau tswj, peb yuav tau khoo peb txoj kev chim, es peb yuav tswj yuav khoo txoj kev chim li cas? Peb saib ob peb yam li no. Qhov ib, yuav tsum paub hais tias dab tsi ua rau yus npau taws. Yus yuav tsum los mus saib qhov source of anger, hais tias yog dab tsi cause yus qhov anger ntawd. Vaj Lug Kub tau qhia ntau yam, ib qho mas Vaj Lug Kub hais tias lus hnyav mas ua rau yus npau taws. Paj Lug tshooj 15 nqe 1 hais li no: Lo lus mos muag ua rau kev chim ploj mus, tiam sis lo lus nruj tsiv ua rau kev npau taws tawm tuaj. Hmoob thiaj li hais tias diav qav muag ncauj, lo lus zoo ces muag siab. Yog hais tias yus hais tau lo lus zoo, ces ua rau txoj kev chawj kev chim ploj mus. Nws twb chim chim npau npau lawm los yus hais tau cov lus zoo zoo nplig nws lub siab xwb, ces ua rau nws tej kev chim ntawd ploj mus. Tiam sis thaum twg yog yus siv lo lus nruj tsiv, yus ua rau tus neeg tod npau taws, ces zoo li txoj kev npau taws ntawd nws txawj kis nyob hauv yus, nws muaj ib yam ua rau yus npau taws, ces yus thiaj siv lo lus nruj tsiv, ces lo lus nruj tsiv ntawd mus raug tus neeg tod lub siab ces mus stir up tus neeg tod qhov anger, ces nws hais lus tawm ces tawm ua lus npau taws rov qab tuaj. Ces zoo li nws trigger ib qho uas nyob hauv yus es mus rhawv tom nws ces thim rov qab tuaj. Zoo li koj mus rau qab tsuas es koj mus qw es nrov mus rau tim pob tsuas ces nrov tim pob tsuas rov qab tuaj rau koj. Ces yus qw nrov npaum li cas, nws nrov npaum li ntawd tim pob tsuas rov tuaj. Koj hais lus zoo npaum li cas, nrov tim pob tsuas rov qab tuaj li ntawd. Koj hais lus phem npaum li cas, nws ntxhe tim pob tsuas rov qab tuaj rau koj li ntawd. Yog no peb to taub hais tias ib qho mas yog lus hnyav es thiaj ua rau neeg chim thiab npau taws. Ntxiv mus mas txoj kev tsis ncaj ncees ua rau neeg chim thiab npau taws thiab. Efexus tshooj 6 nqe 4 hais li no: Zaum no ib lo lus rau nej cov uas ua txiv, txhob ua rau nej tej me nyuam chim lossis npau taws, tab sis nej yuav tsum cob qhia lawv raws li Vajtswv txoj lus. Peb cov ua niam ua txiv peb ua rau me nyuam chim thiab npau taws. Yog koj mus nug me nyuam hais tias wb ua niam ua txiv wb ua dab tsi rau nej chim thiab npau taws, most likely ib qho uas yuav come up ntawm cov me nyuam tuaj mas yog qhov hais tias yus ua niam ua txiv ua tsis ncaj. Tej zaum yus siv nyiaj ntau heev rau yus tab sis lawv taij nyiaj thaum twg mas yus tias tsis muaj nyiaj lawm. Yus siv sij hawm ntau heev rau yus tab sis lawv taij sij hawm mas yus tias yus tsis khoom rau lawv. Ces tej yam no me nyuam pom hais tias zoo li yus ua niam ua txiv yus ua tsis ncaj lawm. Yus mus noj mov tom lab tab laj me nyuam taij mus noj mov yus tias tsis tshuav nyiaj lawm. Ces yog me nyuam pom ntau hais tias yus ua niam ua txiv play tsis fair li no, no ces ua rau cov me nyuam npau npau taws heev. Mas yus ua niam ua txiv tej lub sij hawm yuav tau los tshawb hais tias dab tsi ua rau tus me nyuam ntawd npau taws, puas yog yus play tau tsis ncaj ncees lawm, ua li yus ua ntawd tsis haum cov me nyuam lub siab lawm, me nyuam tsis pom qhov justice es lawv thiaj muaj qhov anger, muaj qhov chawj qhov chim. Ntxiv mus mas yog yus nrog cov neeg npau taws, ces yuav ua rau yus npau taws thiab. Zoo li yog ib tug cooj pwm uas koj xyaum tau. Nyob rau hauv Paj Lug tshooj 22 nqe 24 rau 25 hais li no: Tsis txhob ua phooj ywg nrog tus neeg uas siab heev, tsis txhob koom tes nrog tus neeg uas npau taws sai, nyob tsam koj xyaum tau nws tus cooj pwm thiab rov qab cuab ntxiab rau koj tus kheej. Yog Vaj Lug Kub nqe no yeej ntuas tias txhob mus nrog cov neeg uas nws chim sai, nws npau taws heev, qhov twg los xuas qhov anger coj los lwv, coj los ua rau luag ntshai hem luag lawm xwb. Yog koj nrog tus ntawd ntau, ces tsis ntev koj yuav khaws tus cooj pwm ntawd. Yam tsis txaus chim los koj lam chim, yam tsis txaus npau los koj lam npau, tsis tsim nyog hais lus hnyav los yus hais lus hnyav, rau qhov yus xyaum tau tus cooj pwm ntawm tus neeg hav heev ntawd. Peb muab saib los mus, peb tej kwv tej tij tej phooj tej ywg, muaj tej tus mas hais lus zoo zoo, muaj tej tus mas hais lus haib heev. Koj xav nrog tus twg? Yog tej tug phem phem haib heev li ntawd ntshe yus yuav tau ib nyuag distance yus tus kheej from tus ntawd, es kom yus tus cooj pwm tsis txhob yoog tus neeg uas haib heev li ntawd. Koj nrog nws ntaus ces koj yuav zoo li nws. Ib qho source of anger mas yog yus lub cev ntawm no ua rau yus npau taws. Tshwj xeeb yog muaj mob. Yog koj muaj muaj mob es koj txoj kev mob ntawd pheej tsis zoo, tsis yog mob me ntsis xwb, nws mob ntev ntev pheej tsis zoo, ces ua rau yus ua neeg siab luv luv, yus npau npau taws, yus chim sai sai. Yus tsaws poj niam me nyuam foom tus ub tus no, yus dhuav txoj kev ua neej, yus tseem tig rov qab los tsaws yus tus kheej thiab, ua cas lub niag cev no yuav xuab ua luaj, yuav muaj mob ua luaj, mas yus tsis hlub yus li lawm thiab rau qhov muaj mob dhau, ces yus cia li ua neeg siab luv neeg npau taws li. Ua ib tug neeg lag ntseg thiab dig muag, luag hais lus los yus tsis hnov, qhov twg los yus tsis pom, yus pheej nug tej tub tej ki, nug tus ub tus no, zoo cas mas, puas zoo saib mas, lub suab nrov li cas mas, qhia kuv mas. Luag qhia zaum puav rau yus los tom qab ces luag tsis khoom pheej yuav hais qhia yus tab laj ces yog qhov twg los yuav tos luag tos luag ces yus npau taws rov qab rau yus tus kheej, twb tsis yog npau taws rau luag xwb, yus tseem chawj tseem chim rau yus. Yus txoj kev mob tes mob taw, tshwj xeeb peb cov mob taw vwm mas muaj ntau zaus ua rau peb siab luv kawg nkaus li, dhuav xub nkaus li, tab sis yuav ua cas mas tsis pom qab yuav ua cas. Kawg lawv cov tias ntes muv plev zoo no los yus yeej mus ntes muv los plev li ntag es kom zoo, mob npaum li cas los thoo, rau qhov yus npau taws dhau lawm hais tias ua cas tej mob ntawm no yuav ua rau yus lub cev zoo li no. Tej zaum yus ho siv tshuaj siv yeeb, siv qee yam uas ua rau yus cev ntaj xib ntsug react tau cov yeeb cov tshuaj ntawd es ua rau yus heev yus nyaum, ua rau yus chim thiab yus npau taws. Mas yog los ntawm lub cev li ntawd. Ntxiv mus mas kuj yog dab tshoov siab thiab. Nyob hauv 1 Xamuyees tshooj 16 nqe 14 hais li no, zaum no tus Tswv tus ntsuj plig tau tawm ntawm Xa-ules lawm, thiab Vajtswv tau tso ib tug plig phem los tsim txom nws. Vajtswv tau tso ib tug plig phem los. Coob leej ntau tus xav tias, yog li ntawd dab tseem yog Vajtswv tso los thiab. Txhua txhua yam, tsis hais koj tsis hais kuv, yog Vajtswv tsim, even Ntxwg Nyoog kiag yog Vajtswv tsim. Yog Vajtswv xav siv Ntxwg Nyoog mus ua ib teg hauj lwm rau Vajtswv los he can do that. Xaus lossis Xa-ules yog ib tug uas tsis mloog Vajtswv hais, tawm tsam Vajtswv. Vajtswv rho Vajtswv tus Vaj Ntsuj Plig lawm, leej twg thiaj heev es tsim txom tau Xaus? Tso ib tug tim tswv mus los? No, tim tswv mostly serve koj rau qhov good purpose. Tab sis Vajtswv xav tsim txom Xaus rau qhov nws tawm tsam Vajtswv, nws ua phem rau Vajtswv, tsis mloog Vajtswv hais. Leej twg thiaj meet Vajtswv qhov purpose uas tsim txom tau Xaus? Vajtswv xav maj siv ib tug dab phem, ib tug ntsuj plig phem mus tsim txom vaj ntxwv Xa-ules. Vajtswv puas muaj cai siv dab? Yes. Hais tias Vajtswv kom tus dab mus, dab thiaj heev, dab thiaj nyaum, dab thiaj li ua kom Xaus sab. Ces thaum tus dab lawv los nkag rau Xaus ces Xaus ua cas? Npau taws heev no lauj. Npau taws heev kawg. Vaj ntxwv Daviv tuaj qoj lub nyuag xim xaus lub haj ntawd xwb mas vaj ntxwv Xa-ules npau taws ntawm qhov uas cuam rab hmuv mus kom chob nkaus Daviv ntawd. Xaus npau taws npaum li ntawd yog ua cas npau taws? Hais tias yog dab nkag rau nws, dab tshoov nws siab, dab thaub tshawj nws, es nws thiaj chim thiab npau taws npaum li ntawd. Ces yog li no ib tug neeg normal li koj thiab kuv no, ib pliag Vaj Ntsuj Plig coj yus hais lus, ib pliag dab txawm siv los tshoov yus siab kom yus hais lus lwm yam lawm, ua phem ua nyaum lawm, npau taws li ub li no rau tus ub tus no, yog los ntawm demons, los ntawm ntsuj plig phem, los ntawm dab. Ces tej yam li no yus yuav tau tig los mus tshuaj saib qhov source of anger yog los qhov twg los es yus thiaj li chim thiab npau taws ua luaj. Yam tsis txaus chim los chim, yam tsis txaus npau los npau. Tau ntshe muaj 10 xyoo yav dhau los ntsuas vas thib 1 thaum 10 moos tsaus ntuj, tus Crown Prince Dipendra uas nyob teb chaws Nepal cia li nqa rab machine gun nkag los rau hauv nws niam nws txiv lawv lub family room. Nws niam nws txiv thiab cov nkauj cov muam cov phooj ywg tej nom tej tswv tuaj nrog sib tham ua si, nws cia li luaj phom ua rau sawv daws tuag pawg lug nyob rau hauv lub tsev ntawd, tseeb tiag yog tuag xya leej nkaus nyob rau lawv royal family ntawd. Mam li nug nws tej phooj tej ywg hais tias yog ua cas tus Crown Prince Dipendra no yuav lam npau taws lam los tua neeg li no. Cov phooj ywg tias, rau qhov yawg fall in love nrog ib tug ntxhais uas tsis yog vaj ntxwv tsev neeg. Ces nws niam nws txiv txwv tsis pub nws marry tus nkawj ntawd, es los ntawm qhov anger, los ntawm qhov npau taws, nws thiaj li xuas phom luaj rau nws niam nws txiv thiab nws tej brother sister tuag xya leej hmo ntawd. Anger los qhov twg los? Muaj ib qhov cause. Yog li tus hluas no los qhov nyuag cause yog qhov nyuag tsis tau tus hluas nkauj uas yus hlub xwb. Peb tig los mus tshuaj saib yog thaum koj npau npau taws koj chim chim ntawd no yog tim dab tsi ua rau koj chim. Zaum no qhov thib ob, yuav tsum paub hais tias kev npau taws yuav rhuav yus. Yog yus pheej npau taws es yus qhov kev npau taws ntawd pheej out of control, koj yuav tsum tig los mus determine, los mus txiav txim siab meej hais tias anger yuav rhuav koj, yuav tsis pab koj, yuav tsis txhawb koj. Yog koj paub tias kev npau taws yuav rhuav yus no ces yus thiaj sib zog tswj txoj kev npau taws me ntsis. Chiv Keeb tshooj 49 tau hais txog hais tias thaum Yakhauj laus heev lawm, ces Yakhauj hu nws 12 tug tub los cuag nws es nws yuav foom hmoov rau nws 12 tug tub. Mas tus tub hlob yog Ruben, nws tsis kam foom hmoov rau Ruben, rau qhov nws muaj niam yau ob peb tug, ces tej tug niam yau tseem hluas hluas. Ruben uas yog Yakhauj tus tub hlob tseem nce txaj nrog Yakhauj cov niam yau pw, nrog leej txiv cov niam yau pw. Ces leej txiv hais tias, tus tub Ruben no kuv yuav tsis foom hmoov rau. Tus thib ob thiab tus thib peb yog leej twg? Xime-oos thiab Levis. Es leej txiv puas foom hmoov rau nkawd? Nyob rau Genesis tshooj 49 nqe 5 rau nqe 6 hais li no, Ximoos thiab Levis yog kwv tij. Nkawd rab ntaj yog cuab yeej rau txoj kev nruj tsiv. Kuv yuav tsis nrog nkawd sab laj, kuv yuav tsis koom nrog nkawd txoj kev sib tham. Vim hais tias thaum nkawd npau taws, nkawd tua neeg pov tseg thiab nkawd txo leeg nyuj raws li nkawd siab nyiam. Thov kom nkawd txoj kev npau taws raug foom, nkawd txoj kev nruj tsiv txaus ntshai heev. Kuv yuav ua kom nkawd tawg ua sab ua sua mus thoob Yakhauj lub teb chaws, thiab kom nkawd ri sua mus thoob teb chaws Yixalayees. Muaj ib zaug ces nkawd tus sister, nkawd tus muam, lawv mus txog rau ib lub teb chaws ces haiv neeg ntawd ib tug tub hluas nyiam nkawd tus muam, coj mus ua si ces yuam lossis deev nkawd tus muam ntawd. Tab sis tus tub hluas ntawd nyiam nkawd tus muam heev ces tuaj thov ua tshoob ua kos, ces nkawd tsis kam li. Leej txiv hais tias cas pes luag twb tuaj thov yuav lawm ces luag twb muab quab yuam lawm, luag ho yuav ces kuj zoo dua li uas tsis pub luag yuav los mas. Ces ob nyuag hluas ntawd, Levis thiab Ximeas, nkawd txawm tias, txiv, yog li ko ces ua li ntawd los mas, tab sis ua no kom lawv haiv neeg ntawd yuav tsum ua kev cai txiav, ua circumcision. Ces tom qab lawv ua kev cai txiav es kom lawv thwj lawv peb cov neeg Yixalayees lawm ces mam kam qua tus muam rau lawv. Ces lawv haiv neeg ntawd mus hais ces lawv tias, o, yog twg yog tub vaj ntxwv, tus prince xav yuav Yakhauj tus ntxhais. Ces yog li no tag nrho peb haiv neeg cia li ua kev cai txiav huv tib si es kom tus tub vaj ntxwv thiaj li yuav tau lawv tus ntxhais ntawd. Ces thaum lawv haiv neeg ntawd cov txiv neej tseem ua kev cai txiav tas, tseem mob nti tsis tau sawv tsis tau, Levis thiab Ximeas nkawd nqa ntaj mus ces txiav caj dab xwb, ntag tus ntag tus xwb ces lawv tuag tu noob thoob teb chaws. Leej txiv mas chim ciaj chim tuag Yakhauj na. Thaum npau taws tuaj xuas ntaj xuas riam txiav neeg caj dab tu tas li. Thaum neb mus zov nyuj zov twm mas neb tseem txiav nyuj tej leeg raws es kom nyuj dhia ceg tawv rau ub rau no, neb zoo luag plig. Ob nyuag neeg tsiv tsaim ko yuav tsis tau koob hmoov ntawm koj txiv. Kuv yuav tsis foom hmoov zoo rau neb tseeb tiag, thov kom neb scatter, kom neb tawg sib ua sab ua sua, txhob nyob ua pab ua pawg, neb nyob ua ke mas neb tsiv neb nyaum. Txoj kev chim cov npau taws tsuas coj kev phem los rau yus xwb, tau hmoov phem ntawm niam ntawm txiv tsis tau ib lo lus zoo. Thaum lawv tawm nram teb chaws Iziv los, lawv los txog rau tom roob moj sab qhua mas tsis muaj dej haus li lawm, ces cov pej xeem Yixalayees tig tuaj cem Mauxes thiab Aroos nkawd, taw tes rau nkawd ntsej muag, cas neb tsis cia peb tuag nram Iziv, yuav coj peb los yoo tshaib yoo nqhis yoo dej rau zeb suab puam no? Neb ob tug ntawm ko yog leej twg es txuj kum yuav mus coj peb los mus tsim txom heev npaum no? Ces ua rau Mauxes thiab Aroos nkawd npau taws heev ces nkawd txawm mus hais rau Vajtswv tias saib Vajtswv yuav keb qhov teeb meem li cas. Vajtswv tias, koj cia mus xaj lub pob zeb ntawd xwb ces dej ntws nto los rau lawv haus li xwb los mas. Teev Npe tshooj 20 nqe 11 rau 12. Ces Mauxes txawm tsa loo tes thiab ntaus lub pob zeb ob nplawg, dej txhawv yaws tawm los mus rau cov pej xeem thiab tsiaj txhu haus. Tiam sis tus Tswv hais rau Mauxes thiab Aloos hais tias, vim neb tsis ntseeg kuv txaus thiab tsis hwm kuv tim ntsej tim muag ntawm cov pej xeem Yixalayees, Kuv yuav tsis pub neb coj cov neeg ntawm no mus nkag rau lub teb chaws uas kuv twb muab rau lawv lawm. Vajtswv puas ab na Mauxes txoj kev npau taws? Vajtswv tias coj lawv tawm nram Iziv los los yog kuv coj, los txog no lawv nqhis dej es lawv tsawm, lawv tsis yog tsawm koj xwb, lawv tsawm kuv. Kuv yeej muab dej rau lawv haus los mas, kuv kom koj xaj xwb mas lub pob zeb yeej txhawv dej li na. Tab sis koj npau taws thaum qhab uas nplawm lub pob zeb ob nplawg. Koj qhov anger ntawd ua rau koj disrespect kuv tim ntsej tim muag ntawm cov pej xeem Yixalayees. Koj tsis hwm kuv, zoo li koj tsis trust kuv. Ces yog li no koj tus Mauxes ntawm koj thiab Aroos yuav tsis nkag rau teb chaws Ka na-as, lub teb chaws uas kuv twb yuav muab rau nej. Kev npau taws puas pab yus? Kev npau taws xam maj rhuav Mauxes thiab Aroos nkawd ob kwv tij uas Vajtswv cog lus hais tias nkawd yuav coj cov Yixalayees nkag teb chaws Ka na-as. Thaum kawg Vajtswv tias, nope, you are not going there. Los ntawm txoj kev chim, txoj kev npau taws tsis pab yus li, rhuav yus xwb. Thaum npau taws tuaj lawm mas yus ua puas yam puas tsav, yus tsis xav txog qhov yog li lawm, yus ua tej yam unreasonable los ntawm txoj kev npau taws. Thaum npau taws tuaj lawm mas yus tsis nco txog yus lub meej mom. Yus tsis nco tias kuv yog leej txiv hauv lub cuab lub yig, ua cas yuav mus nrog tej me nyuam yaus sib cav sib ceg, nrog tej poj niam sib cav sib ceg. Kuv twb yog huam nab xab maj khoom, ua cas tsis nco qab kuv lub meej mom li, yuav mus nrog tib neeg thaj npab das sib ywg li ntawd, yuav mus npuaj rooj tom tej chaw sab laj. Yus tsis nco qab txog yus lub meej mom lawm thaum yus npau taws na, yus cia li ua dog ua dig. Thaum yus npau taws lawm mas yus tsis ntshai teeb meem, yuav nyiam tau ticket, yuav nyiam raug ntes raug khi, who cares, npau dhau lawm. Thaum yus chim thiab npau taws tuaj mas twb tsis ntshai tuag lawm thiab. Tsav tsheb mas leej pas ncho dawb paug, hla teeb liab teeb ntsuab, who cares, tuag los tseg, npau dhau lawm. Thaum chim thiab npau taws tuaj mas ua li ntawd lauj. Txoj kev chim thiab npau taws no mas yuav rhuav yus. Thaum tsheb sib nraus, tsheb sib tsoo, thaum tsheb ntxeev, thaum muaj teeb meem li ntawd, always yog muaj somebody tsis control nws qhov temper li. Nws chim thiab nws npau taws lawm ces tos nws ces twb muaj accident, twb muaj qhov piam sij lawm xwb. Xyoo 1995, Timothy McVeigh yog ib tug veteran of war lossis yog ib tug khaws yuav tub rog los lawm. Pheej muaj tej yam uas ua rau Timothy tsis txaus siab rau nom tswv Amelikas. Nws pheej suav tias nom tswv tsis ncaj, nom tswv ua tsis yog. Ces muaj ib hnub Timothy McVeigh tau txiav txim siab puab ib lub nplaum coj mus tua lub federal building nyob rau Oklahoma City. Tuag 168 leej. 168 leej no muaj 19 leej yog cov me nyuam yaus, cov children uas lawv niam lawv txiv tuaj drop lawv rau hauv lub daycare hauv lub building ntawd es niam txiv mus ua hauj lwm lwm qhov lawm. Lub npom tawg vaj tse pob tas, neeg tuag 160 tawm leej es muaj 19 leej yog cov me nyuam yaus, cov toddlers, cov nyuam baby uas lawv coj tuaj tso rau hauv nursery hauv. Nom tswv lawv thaj npas tau pom hais tias nws lub txim loj li ntawd, lawv thiaj txiav txim siab nkaug tshuaj rau nws kom nws tuag Monday, June vas thib 11 xyoo 2001. Kev npau taws puas pab koj? Kev npau taws puas pab kuv? Kev npau taws tsuas muaj yuav rhuav yus xwb. Thaum kawg yus piam sij, yus tsis tau koob hmoov li Ximeas thiab Livais nkawd, yus tsis tau nkag rau lub teb chaws Vajtswv cog lus rau yus li Mauxes, yus raug capital punishment lossis raug tua tuag li Timothy McVeigh, yog los ntawm kev npau taws. Ntawm no qhov thib peb, yuav tsum paub hais tias yus muaj peev xwm tswj tau yus qhov kev npau taws. Yus yuav tsum paub tias yes, kev npau taws muaj qhov chiv li ntawd los. Yes, kev npau taws mas yuav rhuav yus. Thiab qhov thib peb yus yuav tsum paub tias yes, kuv muaj peev xwm tswj tau kuv txoj kev npau taws. Efexaus tshooj 4 nqe 26 rau 27 hais li ntawd, thaum npau taws tsis txhob ua txhaum, tsis txhob chim mus txog thaum hnub poob qho, thiab tsis txhob pub Ntxwg Nyoog tau chaw tiag taws. You have the right to be angry. Tab sis yuav tsum zoo sai, tsis txhob chim mus txog hnub poob qho, tsaus ntuj tuaj lawm koj tseem chim tseem npau, koj xam maj tua tau neeg tau tsaus ntuj thaum tsis muaj tus pom lawm. Txhob pub chim ntev li ntawd. Yuav tsum tswj koj tus kheej, yuav tsum khoo, txhob pub Ntxwg Nyoog tau chaw tsuj hauv koj lub siab, muaj chaw tiag taws hauv koj lub cev hauv koj lub neej. Yog Ntxwg Nyoog los tsuj hauv lawm, Ntxwg Nyoog los tswj lawm, ces nws yuav tshoov koj siab kom koj tua tau tus ub tus no pov tseg, kom koj hlawv tau luag vaj luag tsev, kom koj nkaug tau luag log tsheb, koj luaj phom rau luag tej qhov rooj qhov rais. Koj xam maj ua tau li ntawd, leej twg yog tus tsiv tsaim es tshoov yus siab kom yus ua tau tsiv tsaim? Yog dab Ntxwg Nyoog ntag. Vajluskub hauv Tshwm Sim tshooj 12 tau hais tias Ntxwg Nyoog raug pov pem ntuj los rau ntiaj teb no mas nws npau taws heev. Vajtswv yeej tsis muaj qhov forgiveness offer rau nws li lawm, ces Ntxwg Nyoog poob los rau ntiaj teb ces npau taws heev. Ces nws los tshoov koj siab thiab kuv siab kom peb npau taws heev li. Tua neeg ua phem ua qias, hlawv vaj hlawv tsev, ua puas yam puas tsav. Ces Vajluskub thiaj kom tswj lawm, tswj yus txoj kev chim lawm. Ntxiv mus mas koj yuav tsum expect qhov normal reaction. Qhov normal reaction rau koj thiab kuv mas sib txawv. Muaj tej tug mas siab ntev ntev ces lawv tsawm tsawm tsawm, lawv hais tsis zoo, lawv taw tes rau ntsej muag los nws yeej paub hais tias nws tus kheej mas tsis npau taws sai. Kuv muaj ib tug phooj ywg Amelikas, nws hais kuv hais tias kuv tsis nco qab hais tias xyov puas muaj ib lub sij hawm twg kuv npau npau li. Nws yog ib tug neeg muaj high self esteem na, nws nab thwm nws na, nws saib taus nws na, mas nws npau taws nyuaj heev, tsis lam muaj leej twg tsawm nws lwm npau taws sai li. Tab sis yog koj yog low self esteem person no, koj yog tus neeg yus saib tsis tshua taus yus pes tsawg no ces koj npau taws sai dua lwm tus. Yus twb yeej saib tsis taus yus thiab na, yus twb yeej tsawm tsawm yus, foom foom yus, ntxub ntxub yus thiab, lawv tseem tsawm yus thiab ces yus haj yam npau sai. Muaj ib yawg yws yws ces yawg txawm hais kuv tias, ntawd hais ntau mas kuv yuav npau taws los, kuv paub lawm kuv yuav npau taws los. Koj yeej paub koj qhov normal reaction hais tias yog lawv tuaj hais cov lus bother tsawv li ntawd mas hais ntau mas ib pliag kuv yuav npau los, kuv paub lawm. Yus yeej paub li ntawd li ces ceev faj yus lawm, ib pliag yuav tau npau tuaj yuav npau heev tiag lawm. Thiab yus yuav tsum imagine the worst, hais tias yog kuv npau tuaj kuv tswj tsis tau kuv mas kuv xam maj tua tau neeg, ntshe yuav nyob hauv nkuaj for life. Yog kuv twb 40 xyoo 50 xyoo no ces kab tias tsis pom hnub ntxiv lawm, yuav nyob hauv jail forever. Mas koj yuav tsum imagine the worst what could happen to you no mas ua kom koj ntshai kiag. For example, koj tsav tsheb saum kev mas tsaug zog tsis tsaug li, muaj dej los pleev qhov muag los tib pliag tsaug zog lawm, muaj haus kas fes dub tsis dub los ib pliag tsaug zog lawm. Tab sis mas ib pliag no koj tshua ntxeev xwb koj koj tsheb nrov qev rov qab los, mas koj tshee nyo txij ntawd rau tod koj puas tsaug zog lawm? No. Ces yog yus xav rau qhov phem tshaj na, hais tias yog kuv tseem ua li no mas kuv tswj tsis tau kuv qhov anger zaum no mas mas lawm, zaum no mas ntshe kuv mag khi kiag, zaum no ntshe kuv mag kaw kiag, xyov yog pes tsawg xyoo mam tawm lawm. Yog koj xav tej yam phem phem li ntawd lawm no yuav ua koj ntshai zoj ces koj thiaj tswj tau koj. Ntxiv mus ib qho uas yuav tswj tau yus mas yog surrender rau Vajtswv xwb, kawg tso rau Vajtswv. Yeej muaj ib qho ua rau kuv chim ntag, tab sis cia Vajtswv mas ua tus tiv thaiv ua tus pauj xwb. Roos tshooj 12 nqe 19 rau 20 hais li no: Txhob ua phem pauj phem rau ib leeg tus twg. Nco ntsoov ua zoo rau txhua tus pom, yog hais tias ua tau qhov ntawd nyob ntawm nej nkaus xwb, ua lub neej thaj yeeb nrog txhua tus. Cov phooj ywg, tseg tsis txhob pauj kev phem rau leej twg, tab sis tso rau Vajtswv mam li ua tus pauj, vim Vajtswv txoj lus tau hais tias, kuv mam li ua tus pauj, kuv mam li ua tus them. Vajtswv hais li ntawd. Yog koj tso siab hlo rau Vajtswv tias ok, yawg ua txaus kuv chim heev, qhov yawg ua no mas tsis yog tsis paub tab lam ua txhob txwm ntag, chim kuv heev li lawm, xav tua neeg li lawm xwb, tab sis Vajtswv kuv tso rau koj. Ua li vaj ntxwv Daviv hais, kom Vajtswv koj judge between the two of us. Yog kuv yeej txhaum tiag, tus Tswv, kuv thov lees kuv tej kev txhaum. Kuv yeej tsim nyog mag yawg tsawm yawg thuam li ntawd, es tswj kuv txoj kev anger txoj kev chim. Ho yog hais tias yawg yog tus txhaum, yawg ua tsis ncaj rau kuv, yawg txhob txwm lam iab lam liam lam hais, tus Tswv, let you be the judge. Es kuv txhob react los ntawm txoj kev npau taws, koj mam ua tus pauj yawg xwb, tsis yog kuv yuav pauj. Es yus tso siab li no tag tag rau Vajtswv no mas yus thiaj tswj tau yus os. Ho yog yus pheej tias Vajtswv ncaj dhau, tseem tso rau Vajtswv ces kuv paub nws yeej yuav tsis pauj, kuv mam pauj kuv. Muaj ntau zaus peb li, Vajtswv zoo dhau, tso rau Vajtswv nws yuav tsis pauj, Vajluskub hais li thiab kuv paub nws yuav tsis pauj. Nws yuav zam txim rau yawg, kuv mam xuas kuv, kuv mam pauj kuv. Yus ua li ntawd ces yus ua tsis tau koob hmoov ntawm Vajtswv. Koj ua li ntawd ces thaum ua haum koj siab ces mob tus tod, tej zaum tseem hla txoj cai, ces thaum kawg yus nkag nkuaj. Nkag nkuaj rau tej yam nyuag me me, poob tsheej kaum tawm phav 20 phav mus tso npeus npas rau tej yam nyuag paub taw xwb, es xam maj ua tau poob nyiaj ntau npaum li ntawd. Kawg txav deb ntawm tus neeg ntawd xwb, nws ua haib heev, nws ua phem phem npau npau yus ces ib nyuag keep ib qho distance between yus thiab nws, es txhob exchange word ntxiv lawm, nyob tsam haj yam chim haj yam npau taws ntxiv. Dua li Kalatias tshooj 5 nqe 22 mus rau 23, mas yog koj muaj Vaj Ntsuj Plig es Vaj Ntsuj Plig nyob hauv koj lub siab, koj tawg paj txi txiv ntawm sab ntsuj plig, mas ib lub txiv ntawm sab ntsuj plig yog self control, yog tswj tau koj tus kheej. Ces yuav tau hais Vajtswv tias, Vajtswv, yog ua chim kuv heev lawm, tab sis thov pab kuv kom kuv tswj tau kuv. Muaj ib qho ruj mas lawv hu ua 90-10. Qhov 90-10 ntawd mas yog qhov uas lawv hais tias yeej muaj ntau tsav ntau yam uas happen rau koj thiab kuv mas out of control, uas tsis yog wb create qhov problem ntawd. Qhov teeb meem ntawd cia li happen xwb. For example, koj twb late lawm, tab sis mas koj teg txoj kev ntawd mus txog nrad, lawv tseem nplav tas lawv kho kev. Koj puas control tau mas qhov lawv kho kev na? Yeej tsis tim koj li, luag yeej kho luag kev. Yus tsis yog Vajtswv es yuav paub ua ntej ces yus teg txoj ntawd na mus txog ces lawv nplav lawv kho kev xwb, yus twb late rau yus qhov appointment. 90% of the time tej yam no happen out of your control. Yus yeej tsis paub ua cas, yus cia li mus ntsib xwb. 10% yog tim yus, yus ua tus tsis txawj npaj, tsis txawj plan, es yus thiaj li rhawv qhov teeb meem ntawd. Ces yog li ntawd koj muab xam los tej teeb meem tej kev uas tsim nyog ua rau yus npau taws, muaj 10% thiaj yog tim yus thiab xwb. 90% ces yeej yog yam uas koj tsis muaj feem li na, nws cia li happen nws koj tsis paub li na. Ces yog li no yus yuav tau tswj yus tus kheej xwb, hais tias kuv tsis yog tus rhawv qhov ntawd, qhov ntawd cia li tshwm sim cia li happen, kuv yuav tsum tswj kuv xwb, kuv tsis tswj ces tsam kuv out of control. Es yus yuav tswj yus li cas? Ces kuv muab ib qho scenario, piv tias kuv sawv los, kuv yuav mus ua laj ua kam. Sawv los ces poj niam me nyuam twb ua tshais siav, muaj coffee, muaj bread, muaj eggs, muaj sausage nyob saum rooj, ces nrog poj niam thiab me nyuam noj tshais. Thaum noj tshais ntawd ces kuv tus ntxhais txawm ncav los mus muab ib daim bread los sis ib daim qhaub cij, ces nws nphav kuv khob kas fes nchuav los mus ntuv kuv lub tsho uas khi ka la vaj, ntuv kuv tej tsoos tsho tas. Ok, nws tshwm sim li ntawd. Ces koj muaj ob choice hais tias koj yuav react li cas tau qhov ntawd. Qhov uas hais tias peb noj tshais ua ke, qhov uas me nyuam ncav muab qhaub cij es me nyuam ua kas fes nchuav ntub kuv lub tsho dawb, tsho khi ka la vaj, qhov ntawd yeej happen lawm. Tab sis kuv qhov reaction tau qhov ntawd no ces kuv muaj choice. Choice ib mas kuv xaiv qhov npau taws, tig loo mus cem tus me nyuam ntag. Koj nyuag ntawm koj, koj puas muaj qhov muag? Ua cas koj ncav muab bread no es koj tsis pom kuv khob coffee nyob no los? Ua cas koj tseem ua coffee nchuav ntub kuv tas? Koj nyuag me nyuam koj mas yeej xuab, nyob rau tom school los koj yeej tsis tau grade zoo. Koj mas yeej qhov zoo koj tsis paub nrog luag ua, qhov phem mas koj thiaj ua xwb. Tus nyuag ntxhais zoo li koj mas kuv yeej tsis cia siab, kuv yeej tsis muaj chaw vam khom rau nyuag ntxhais xuab li koj. Ces tus ntxhais tu siab ces quaj nrov vwg mus saum txaj li lawm. Ces nrog poj niam sib ceg ob peb los ces kuv mus hloov ris tsho. Mus hloov ris tsho tas kuv nqis los ces poj niam tias, koj cem ntxhais, ntxhais quaj ntxhais khiav mus saud lawm, ntxhais miss the bus lawm, koj yuav tsum thauj mus lawm, koj tsis thauj mus late xwb kuv mas koj mag na. Kuv mam li ok ok mam thauj los mas. Kuv nkag hauv tsheb tiv chav ntev ntev los ntxhais tsis tuaj li. Ib pliag ntxhais tuaj ces chim chim npau npau nkag kiag hauv tsheb kaw qhov rooj nrov nphas xwb. Kuv npau taws heev thiab yog kuv leej tsheb ceev li ceev, 25 mile per hour, kuv tsav 50 60 mile per hour, ob nplav xwb tas npluaj ntes kiag. Tas npluaj ntes kiag, tas npluaj sau kiag daim thiv kev 100 dollar thiab. Ces tom qab nrog tas npluaj tham tas tau daim thiv kev tag, nroj kiag me nyuam tom school, me nyuam twb late li plaub tsib nas this. Kuv nrov rig mus ua hauj lwm tim office, txog ntua tid tib tug ntsej muag dub txig, chim tsis chim npau tsis npau. Tej worker tias good morning sir no los kuv yuav luag tsis teb, tus twg good morning sir los kuv yuav luag tsis teb, npau dhau lawm. Mus txog ntua zaum kiag pib ua hauj lwm ho yog chim dhau, npau dhau nqa tsis tau lub briefcase tom tsev tuaj thiab cov hauj lwm nyob tas hauv thiab lauj. Hnub no mus ua hauj lwm ib hnub tsis tiav li, chim ciaj chim tuag. Lawv hauj lwm los txog, tus me nyuam twb lawb ntawv los txog thiab, me nyuam thiab poj niam tseem chim rau yus qees, poj niam tsis thu laj ua hmo tos. Ces yus los txog ces los zaum muab nees xwm phim nyeem pawv hmo noj. Ok, qhov test zoo li no, puas yog tim khob kas fes? Qhov A. Qhov B, puas yog tim koj tus ntxhais? Qhov C, puas yog tim tus police officer uas muab ticket rau koj? Lossis qhov D, puas yog tim koj? Ces peb txhua tus yeej khij tias because of me, tim kuv xwb, Tej ntawd yeej happen tab sis tsis tim kuv ces tsis mag li no. Kuv tsis muaj bad day npaum li no. Ok, zaum no another option uas koj ho ua. Tus ntxhais yeej ua coffee nchuav ntub kuv lawm, tab sis kuv hais li cas? Kuv hais tias me ntxhais, tsis ua cas, ntub pas tas li lawm, lub tsho no tsho xa kus mas haib kawg thiab, tab sis koj niam mam li tso bleach rau nyab ntxhua tau thiab. Ces neb noj neb, kuv mus hloov ris tsho tso. Ces kuv nce mus saum txaj, ces kuv mus hle tsho, ces kuv mus hloov tsho, ces kuv xuav kuv kuj kaub saum txaj, ces hloov lub tsho tshiab, ces kuv nqis los ces nkawd twb noj tas, ces bus tuaj ces me nyuam nce bus, me nyuam lawm ces koj kiss koj tus wife goodbye, ces koj mam mus ua hauj lwm, ces txog tim office los koj luag ntxhi, koj tsis chim tsis npau taws, koj nqa koj lub briefcase, ces tej hauj lwm koj nqa tim txhua mus, ces koj mus ua hauj lwm luag ntxwb ntxhi, tej coworker tuaj los koj tham luag ntxhi, lawv hauj lwm koj los txog, poj niam thiab me nyuam twb ua hmo sov so tos koj. Is that better? Yes. Ces koj choose to be angry lossis koj choose not to be angry? You decide. Es thov Vajtswv foom hmoov rau peb kom yus tswj tau yus tus kheej. Ua tsaug rau Doctor Txawj Teev tej lus qhuab qhia uas tau siv sij hawm yam ntau kawg nkaus los mus tshawb. Vam thiab cia siab hais tias tej lus nyiaj lus kub ntawm no yuav zoo li ib hauv kuab muaj tsuas uas yuav kho tau peb tus mob ntawm sab ntsuj plig kom peb tig rov qab pom kev kaj nrig dua ntxiv. Thov Vajtswv foom koob hmoov zoo thiab pub laj lim tswv yim rau Doctor Txawj Teev txuas ntxiv ntxiv mus lawm yav tom ntej. Niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg kwv luag, xov tooj cua neej tshiab lub sij hawm thiaj los mus xaus lawm zuj zus tiag. Tab sis ua ntej peb xaus ces kuv coj peb mus mloog ib zaj nkauj ua kev xaus hnub no. Thov caw sawv daws mloog tau. Ntau xyoo dhau lus kuv tseem yug txuas, es moog lub neej ntxuav kua muag tsis muaj twg hlub. Moog tsaam lub ncauj, ho lub ntuj lub teem mus teb, lub cov moog txug hauv kev, vim moog tsis paub qhov tseeb. Ntau xyoo dhau lus kuv tseem yug tau, peb moog lub neej seeb yug yeeb tsis muaj chaw xaus. Ntshav thoob qaab ntuj tsis muaj ib qho chaw caj sab, lug nyob ua neej ib zaj, thaum twg meem tau lub neej tshaj. Kuv yeej hlub txug kuv haiv Moob, hlub taag nrho kuv lub sab, coj txug Moob zoo Moob qab. Vajtswv Yexus tseem hlub txug peb haiv Moob, yog leej twg lug ntseeg nwg yuav tau txuj sa ib txhis. Moob lub neej zoo le xyee los xis, ntawm Tswv Yexus txuj kev hlub txuj kev cawm dim, txuj sa ib txhis kuv muab xaab qha kuv haiv Moob, thaum txug lub nplaj teb kawg, Moob txhaj tau nyob sau ceeb tsheej. zaj, coj txuj moo zoo moo qab. Tab Tswv Yexus tseem hlub txuj peb haiv Moob, yog leej twg lub ntseeg nwg yuav tau txuj sa ib txhis. Moob lub neej zoo le caag los xij, ntawm Tswv Yexus txuj kev hlub txuj kev cawm dim, txuj sa ib txhis kuj muaj xaab qhab kuv haiv Moob, thaum txug lub nplaj teb kawg, Moob txhaj tau nyob sau ceeb tsheej. Kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg kwv luag sawv daws, tej uas nej tau mloog los no yog xov tooj cua neej tshiab uas hais tawm ntawm 690 AM thiab 1600 AM hauv ob lub nroog ntxaib Saint Paul thiab Minneapolis, xeev Minnesota. Kuv uas yog Txawj Ntxhw Vaj nrog rau pab kav xwm xov tooj cua neej tshiab thiab peb tus xib hwb Doctor Txawj Teev Vaj, vam thiab cia siab tias tej lus uas koj tau hnov hauv xov tooj cua hnub no yuav ua ib yam zaub mov yug koj sab ntsuj plig, ua rau koj paub txog Vajtswv thiab paub txog txoj kev ua neej nyob zoo dua qub tuaj. Yog muaj tej yam uas koj xav kom peb pawg ntseeg Hmoob American Alliance Church pab, thiab yog koj xav tau tej lus qhuab qhia lossis tej suab nkauj uas peb tau tso tawm hauv xov tooj cua hnub no, thov txhob ua siab deb, yeej meem hu xov tooj tuaj rau peb ntawm 651778099. Ib zaug ntxiv, 651778099. Yog peb ho tsis khoom los teb xov tooj, thov tso koj lub npe thiab koj tus xov tooj cia, peb mam hu rov qab rau koj. Lossis yog koj muaj internet, koj mus saib peb lub website lossis peb lub vaj sab hauv www.neejtshiabradio.org. Yog koj muaj sij hawm, thov caw koj tuaj saib peb lossis koom peb rau kev pe hawm Vajtswv. Txhua hnub Sunday peb qhib thaum 10 teev sawv ntxov txog rau 12 teev tav su, thiab txhua hnub Wednesday 6 teev tsaus ntuj txog rau 7 teev 30. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej txhua tus uas mloog xov tooj cua neej tshiab hnub no. Peb mam sib ntsib hauv xov tooj cua dua lwm lub sij hawm.